избанзар саԥсыуоуп. Абас иҟоуп иахьа ҳтема. Рыдван Уасса, сабаҳаҭ, сыӡԥҳа, аԥсуаа рымҩаҿ бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Ҳагәҭыха ԥсышәала иҳазҳәома иахьа? Иауала. Сабаҳаҭ, ус лҳәеит, ара ҳаныҩналоз ирацәаны сыԥхашьоит лҳәеит. Рыдван аԥсшәа азыҳәан иаҳа дыӷәӷәоуп аҟынтәи сабаҳаҭ длыцхраауеит иахьа. Иаҳаулакгьы ҳцәажәароуп аԥсышәала. Аԥсуаа рымҩаҿы абри адырраҭара убас иҟоуп, еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәоит, иаартны иахьынӡауа. Убри аҟынтәи ҳалагап шәара шәхәыҷраала, шәхәыҷраала шәахьиз, шәахьынхоз, шәҭаацәа рҭоурыхгьы маҷк иадамзаргьы иаҳгәалаҳаршәап. Насгьы раԥхьаӡа ацәажәара шәызлалагаз ԥсышәазма, иарбан бызшәоу? Убарҭ рыла ҳцәажәара ахы ҳкып, нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Рыдван, сузыӡырҩып. Ибзиоуп. Сара сахьиз ақыҭа, Сакариа ақалақь, Ҳендеқь араион, Чуар қыҭа ахьӡуп. Ҭырқәшәала Ҳәсеиншьаҳ қыҭак ааны сиит. Уи ақыҭа Чуар қыҭ изыргылаз Чуароуп, ҳаиццеит. Уи аԥсуа хьӡума? Аԥсуаа ус иашьҭан? Чуа жәлоуп. Ара Чуазаа ҳәа ирышьҭоуп. Чуазаа рашьцәа роуп. Урҭ идыргылаз, аԥхьа игыланы идыргылаз қыҭакоуп. Убра сааӡеит, уа сиит, 5 шықәса нысхыҵуанӡа сқыҭаны саан, аха ҩнаны сани саби рыда аԥсшәа иҳаҳауаӡамызт, адәахьы иааз ҳагәылацәа, ақырҭцәа, агырцәа ҳаилатәон уи ақыҭаны. Ақырҭцәагьы нхозма уаҟа? Еи, аԥхьаӡа аԥсуаа ақыҭа андыргылара ашьҭахь, 30 шықәса рышьҭахь, ақырҭцәагьы рышьҭаланы инеизаап уа. Иҳалаз ақырҭцәа реиҳабцәа рызегьы абас сасеискыс ибзианы аԥсшәа рдыруан, аԥсшәа рҳәон. Убас ҳаигәылацәан. Урҭ рхәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡомызт, адәахьы ҳандәылҵлак, ҳаныхәмаруа ҭырқәшәала ҳацәажәон. Нас ақырҭқәа аԥсшәа рҳәозма? Аԥсшәа рдыруан рызегьы, реиҳабцәа рызегьы аԥсшәа рдыруан. Шәгәы ишԥаанаго, иабарҵеи аԥсшәа? Ара Баҭум аганахь аԥсуаа ирыдтәалан, иргылацәан, нас уаантә ахәшәара, урҭгьы ахәшәара ианақәшәа, аԥсуаа қыҭақәа рахь инеит. Аԥсуа қыҭақәа рахь уи. Раанда инеин, ҳашьцәа роуп, урҭ ҳрыдтәалоуп, амч ҳауп ҳәа, убас инеит. Уи џьоушьаратәы иҟоуп, аԥсшәа рыздыруан. Са сқыҭаны уажәы рыԥацәа, са исықәлоу рабацәа аԥсшәа рҳәон. Уажәыгьы аԥсшәа рҳәоит. Раԥхьа шәара шәыжәла, шәара шьҭрала шәызусҭоу, шәҭоурых ижәдыруа, нас шәаншьҭра. Сара уасҵаа ҳәа, аԥсуаа уасҵаа ҳәа, ауасҵаа рҳәоит, ауасҵаа, уасҵаа жәла аԥсуаа ирымаӡам, саб рыцҳа иаантә исаҳаз, ҳара ҳубыхшьҭроуп, ҳахьааз абраоуп, абри аганахьынтә ҳақәҵит ҳәа исеиҳәалон. Уигьы иабду иашьцәа иарҳәоз ала. Саб иабду, саб димбаӡеит, уи иԥсҭазаара далҵхьазаарын саб даниа, саб иаб арра иун, аҭаацәара данарала ашьҭахь, саб даниа ашьҭахь, ҽазнык арра дырган, Сарыкамыш ҳәа аганахь, аурыс ҳаибашьуеит, Кавказаа рыдгьылқәа аҳгоит, шәаргьы шәааи ҳәа, адыгьцәа аԥсуаа еизганы урҭ иргеит, иахьыргаз иҵааны иԥсыз. Уи аҭоурых иануп. Ахьҭа иакны иҵааны иԥсыз. Иҵааны иԥсыз дреиуоуп сабду рыцҳа. Саб иабгьы диздырӡомызт, санду длааӡеит, саб иан дашәыԥҳан. Ашәԥҳа. Ашәԥҳан. Дышәԥҳан. Уи длааӡеит саб. Шәара шәаншьҭра? Саншьҭра Қабоуп, Қабаа. Сан дқабԥҳан. Урҭгьы Арасаӡыхьынтә иқәҵыз, иҭыҵны ицаз дреиуан. Сабду иԥсы ҭан. Санду Хьиқәаԥҳан, Хьиқәаԥҳан. Санду рыцҳа ибзиаӡаны аԥсшәа. Хьыкәба ҳәа ззаҳҳәароума? Хьыкәба ҳәа ззаҳҳәо. Хиама, Хьыкәбама, уи Хьықәа, Хьыкәбазар, Хьыкәбазар ҟалап, ааи. Ус акәзар ҟалап. Аҩнаны аҭырқәшәа рыздырӡомызт. Санду рыцҳа данныҳәа, ҭырқәшәала дызныҳәаӡомызт, ԥсышәала дныҳәон, анцәа ду ҳәа далагон, сабдугьы ус даан. Убас иаан, урҭ раанда сыршьҭит 5 шықәса нысхыҵ. Санду лымацара даанхон аҩнаны, уа сахьцаз, сҩызцәа, исықәлаз сҩызцәа, зынӡак аԥсшәа, аҭырқәшәа здыруаз имаҷын. Хыӡәҩык, ԥшьыӡәҩык аҭырқәшәа рдыруан, егьырҭ зегьы ԥсышәа. Ԥсышәа иарҳәоз. Ашкол аԥхьа ҳаналага, ҳаицын, нас сара аҭырқәшәа здыруеит, аԥсшәагьы исаҳазоуп, сани саби ԥсышәала ишәажәоит, аха исзыҳәаӡомызт. Урҭ санрылала, 5 шықәса уаҟа саанхеит. 5 шықәса рыла аԥсшәа сҵеит. Аха имҳәаӡакәа, 50 шықәса схыҵаанӡа, Аԥсны саанӡа, убас иҵәахны исыман. Шәалацәажәаӡомызт. Шәалацәажәаӡомызт, аха. Аҭырқәшәа ҳҳәон. Аҵара ҳацеит, нас аус ҳалалеит, акалақь дуқәа рахь ҳацеит. Сцәажәаӡомызт. Абра санаа, ицәырызган. Аԥсны шәанаа, иарбан шықәсоу шәанаа? 2011. Усҟан ишԥаҟалеи ԥсышәала шәцәажәара Аԥсны шәанааи? Мызкы-бжаки саанхеит, адәахьы сандәылҵ, автобусқәа ами, убри сақәтәан, троллеибус сақәтәан. Убра аԥсшәа шәаҳама абри? ИСаҳаит. Аԥсшәа ҳаҳаӡом ҳәа зегь хьаас ирымоу. Аԥсшәа, абри иаараз хәыҷык лаб диацәажәо дызбеит, сыламыс сааит, сгәы ԥшааит. Убри амш ашьҭахь ара Шәлырцәажәеит аԥсышәала ахәыҷы. Абра сшьатәы. Убри мызки-бжаки шәаныҟаз, шәцәажәо убысҟан шәаалагеит? Рызегьы срацәажәон. Уи зынӡак акы сыгӡамызт. Ари сабаҳа дышцәажәоз сыздырӡомызт. Аџьармыкьаны ҳацара хымш шагыз аџьармыкьаны ҳаимдон. Уи лҭацеи лареи ҩада акәац хьырҭиуа, акакан аархәарц уа ихала. Ҳрышьҭалан санхала, лықәра наӡаны аӡәы длацәажәоит, аха еицәажәоит. Харантә избеит, дцәажәоит ари. Аҭырқәшәала здыруаз аӡә длыниеит шәгәахәит. Ус сгәахәын, саарыдгылан аԥсшәа лҳәоит. Бара уажәраанӡа аԥсшәа бдыруаны, ҳазықәшәаз закәызеи сҳәан, убас иџьаҳшьан. Нас уи ашьҭахь аԥсшәа ҳҳәо алагеит. Сабаҭ маҷк илыгын, уи Истамбул диит, уа ашкол аԥхьаӡа уа далагеит, нас ақыҭахь ицеит. Аха лани лаби цәажәозаап, нас. Сабаҳаҭ аԥсшәа шыбдыруаз зыбҵәахуаз? Исыздырӡомызт. Ара санаа, издырит. Хәыҷык-хәыҷык абраҟа ибҵеит. Ма, издыруа ара ицәырҵит. Ара ицәырҵит. Аҳа, издыруа ара ицәырҵит. Хәыҷык бҭаацәа брыхцәажәар сҭахуп, бани, баби, башьцәа, баҳәшьцәа, ибымоу шәҭаацәа? Сара Истамбул сиит, уа саанхон. Нас саб ҳаигеит ақыҭа, сан дыҩӡыԥҳоуп. Сеишьцәа, саҳәшьа даауп, хәҩык. Хәҩык шәыҟоума? Аи. Хәҩык шәыҟоуп. Ҩыџьа аишьцәа? Хыџьа. Хҩык. Хҩык. Хҩык аишьцәа, ҩыџьа аиҳәшьцәа шәыҟоуп. Аҳа. Аи. Ԥсышәала аҩнаҭаҿы шәҭаацәа аӡәгьы дымцәажәаӡози? Сан, саб ицәажәон, аха ҳара мамоу. Сара сан ибзиаӡаны аԥсшәа илҳәоит. Саб, ларгьы ицәажәоит аԥсуа, ҳара ҭырқә бызшәала аҭак ҳарҭон. Нас иаҳарак ашкол шәахьҭаз егьиз, ашкол ҭырқәшәала аҵара ахьышәҵоз акәзар? Усгьы иҟалар иҟалап. Дара-дара ԥсышәала ицәажәон, аха шәара ҭырқәшәала ишәацәажәон, ус аума? Аи, аи. Ҭырқәшәала ишәацәажәон, аиеи. Шәазҵаар сҭахуп, абри шәшаҭырқәам, шәшаҭырқәам ижәдыруа шәанбалагеи, убри шәгәалашәома? Шәхәыҷызма? Ҳара абра ҳгәылара инхо, ани ари аҭырқәцәа нхоит, аха ҳара урҭ ҳреиуаӡам, ҳара ҳаԥсыуоуп ҳәа убыс шәхәыцуа шәанбалагеи? Мамзаргьы шәҭаацәа ишәарҳәозма? Мамоу, ус ҳагәы иадыруан. Аҩнаны цәа бызшәак рҳәоит рани раби. Адәахьы ирмаҳауа бызшәак рымоуп, уи иазҵаауеит, нас иазхәыцуеит, арҭ ҳреиуаӡом ҳәа. Хәыҷ-хәыҷыла ахәыҷы еиликаауа далагоит. Ҳара ҳанхәыҷыз, ҳара ҳаԥсуап, ҳаԥсуап, издыруеит, ҳара ҳаҭырқәаӡам. Ишылдыруагьы лыздырӡом ус. Сара исарҳәон. Ҳарҭ, арҭ ҳара еиԥш Ирҳәон аҭаацәа рҿы, ҳара ҳаҭырқәацәаӡам ҳәа. Ҳаҭырқәацәаӡам, арҭ реиԥш ҳаалар, ақьабз ҳарӡуеит, ҳалеишәа ҳарӡуеит, абас шәырмеиԥшын, ацәгьа ҟазҵаз дҭырқәоушәа, убас ҳарҳәон. Ныҟәашьала, амц умҳәароуп, аԥсуаа амц иҳәаӡом рҳәон аҳҭқәа. Аӡәы ибаҳча, ҳанхәыҷӡаз аӡәы ибаҳча ҳаҭаланы аҩнахьы ҳанцоз, ҳанаауаз шәырк ҳахәшәар, иҿыхны ҳфар, аҩны ҳанцалак дсазҵаауан саб рыцҳа, ашәыр ҿухма, ифома џьара. Ааи, сҳәон. Уи уа уцаны рыԥара рыҭа. Убас иҳәон. Убас шәааӡон. Аԥсуаа дырмазҵааӡакәа ашәыргьы изыфаӡом, амц изыҳәаӡом. Сара иаасҵаз амазанарақәагьы аҩны саннеилак ирасҳәон. Аԥсуа идеалуп ҳәа дрыԥхьаӡон, усоума? Аԥсуа зегьы дреиӷьны. Дреиӷьны. Усгьы ҳарбон аҭырқәцәагьы, усгьы ҳарбон. Абри шәара ишәықәлацәаз аҟамзи, нас, аҵара шәыцызҵоз зегьы иуаз дара аҭырқәцәа. Убырҭ ирдыруазма дара шәышреиуамыз? Ирдыруан. Зны-зынла убри иалацәажәозма, шәалацәажәозма? Иалацәажәон, ҳалацәажәон, бзиа ҳашрымбогьы ҳарҳәон. Ирҳәозма? Ирҳәон. Избанзар, аԥхьаӡа уи акалақьқәа рахь ҳацо ҳаналага, ҳабдуцәа, ҳабацәа уа амч ду рыман. Аԥхьа игылан. Ишьысуан. Дара адгьыл зтәу дара роуп, аԥхьа игылоу аԥсуаа роуп. Уи бзиа ирбаӡомызт. Нас ҳаҳҭқәа аԥхьаӡа ианца маҷк амчгьы нықәыргоит. Амч рымазма? Амч рыман, иӷәӷәан, иеисын, иқәԥан, ақәԥа, уи ҳарҭахымхаӡеит аԥхьаӡа ҳанца, ҳарҭахымхаӡеит уа зынӡак. Аха мчыла уа ҳашьапқәа Абри уажәы шәаназхәыцуа, убасҟантәи аамҭа, уажәы даара зегьы рҽырԥсахит, аҭырқәцәагьы рҽырԥсахит, еилкаауп, аха дареи аԥсуааи, аҭырқәцәеи аԥсуааи убра еиланхоз иаҳа излеиԥшымыз убри? Аԥхьаӡа атәара, атәашьа агылашьа рыздырӡом, ацәажәашьа рыздырӡом, реиҳабацәа раанда ҳара ҳашгылоу еиԥш игылаӡом. Урҭ ҽакала иаауп. Уи рцәеилаҳәашьа, еилаҳәашьа ҳа ҳаантә ирҵеит. Убас иаан. Еилаҳәашьа. Аныҟәашьа, агылашьа, атәашьа, крыфашьа. Ҳафатәқәа зынӡак еиԥшӡам, еиԥшӡам. Аԥсуа крыфарҭақәа раан ианнеилак, агьама иаҿаԥсаауеит аԥсуаа, абарҭ ишԥаау ҳәа. Усгьы аӡбахә рҳәоит, аха Изин исҭахуп. Ҳара ҳбаҳча, ҳара ҳаҩнқәа даҽакала иаауп, урҭ рыҩнқәа даҽакала иаауп. Ақыҭа уаналалак, аԥсуааи егьырҭ еилукаауеит. Рынхашьала, рынхашьала, рбаҳча, рыҩны. Рыҩны, рашҭа, раанда. Ҳара амҩа, саҭамз, ажәа салалеит, аха ҳара аҩнқәа амҩа иазааигәаны иаҳҵаӡом, шьҭахьҟа иаанхоит, абаҳча ашьҭа амазароуп. Урҭ амҩа иқәыргыланы иаанхаз рызегьы ларҵоит. Адгьыл иашьҭоуп. Ҳара илаҳҵаӡом, ҳара илаҳҵо аҩны аанда илаҳҵаӡом ҳара. Аԥсуа ашҭа имазароуп. Ашҭа имазароуп, ашәҭ имазароуп, аиаҵәара имазароуп, урҭ зынӡак иашьҭаӡам. Рыҩны аанда рборақәа дыргылоит. Ҳара абора убаӡом. Аха абри иааигәаны шәеиланхозгьы ишәҿымԥшӡози шәара аԥсуаа ишыҟашәҵоз еиԥш? Уажәгьы ирзааӡаӡом, иауӡом, иауӡом. Даҽакала иҟоуп. Уи ркультура ауӡом. Аҩнаҭаҿы аҭаацәа ааӡараҿы уажәраанӡа Рыдван ииҳәаз даара азҿлымҳара расҭоит, иахьӡузеи, абра џьара уахьаауа, нас ахәыҷы аҵла аҟынтәи шәырк ҿыхны ифаргьы, убри ҳара ҳбаҳча акәӡам, атәым баҳчаҿы нагьы ҳәа ишазыҟаз, убри инадкыланы исҳәар сҭахуп, еиҳарак Аԥсуара рҳәозма абри ааӡараҿы, шәзықәныҟәаран шәыҟаз аԥҟарақәа ҳәа ирыԥхьаӡоз ажәа иара аԥсуара жәдыруазма усҟан? Иааиҵо рызегьы, дына ианҵошәа ашәҟәы ианызшәа. Ашәҟәы ианызшәа, ианызшәа, дара уи иқәныҟәон. Аҿар анааӡоз рабацәа иаарҵаз, реиҳабцәа иаарҵаз иқәныҟәоит. Нас усоуп аԥсҭазаара шаҟоу. Уеиҳабы иааиҵаз, уҭаацәа иаарҵаз, уи аума иуқәлоит. Урҭ иаарҵаз аҳбон, насгьы ирҳәон. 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 Абри аауҵароуп, абри аауҵароуп, аԥсуа абас дгылароуп, ԥсрак наала уцаны уа амаҵ ауроуп, чарак аазар амаҵ ауроуп, абас. Аиеи. Убас ҳара. Сабаҳаҭ, аҭыԥҳа аԥҳәызба лааӡараҿы иаҳа ирҳәоз шәҭаацәа, ҟабҵаша, иҟабымҵаша ҳәа ишәабжьоз, ирҳәоз? Ҩыџьагьы ирҳәон, аха саб дахьы ачара сымцо, иԥхашьароуп, бымаҭа, бара, сара сқәашьуан аԥсуа қәашьара. Уи азыҳәаны реиҳа ибзианы, иӷьаны. Аиеи, беилаҳәашьа, аиеи. Аиқәа мамас. Аиеи, ацкы ушәҵаны, ацкы ушәҵаны, аиеи, аԥҳәызба ишлықәнаго еиԥш, аҽеилаҳәара иашьклаԥшуан, аҽеилаҳәара, аиеи. Бцәажәара сангьы усҟан, бтәашьа, бгылашьа зегьы исарҳәон. Аԥсуаа рҿы уи ԥасаӡа зны ишаҟаз сыздыруам, аха ҳара шьҭа ашәҟәқәа рыла иаҳдыруа ҳаналага, аҭаацәа даара ирҭахуп рхәыҷқәа аҵара рҵарц. Абыржәгьы даара иашьклаԥшуеит, ирылшо зегь ҟарҵоит рхәыҷқәа аҵара рҵарц азы. Абри шәара шәаамҭа азыҳәан убасҟан шәҭаацәа аҵара шәадырцалозма, ишәарҳәоз аҵара азыҳәан? Аиаша сҳәар сҭахуп, уи са аҵара аԥхьаӡа, аԥхьатәи ашкол хәышықәсоуп. Усҟан хәышықәсан, уажәы ԥшьышықәсахеит. Убри аамҭала ҳара, сеиҳабцәа, урҭ аԥхьатәи ашкол ианалга, иҩуа аус ахь ирышьҭит. Саргьы аус ахь сыршьҭыр рҭаххан, саншьа ду даан, иумӡеит, ари аҵара иҵароуп, ибзианы аҵара идыруеит, аҵара имарианы. Сара хәышықәса иааз ашкол аԥхьа ԥшьышықәсала салгеит. Абри аусурахь рыԥшуаз аԥсҭазаара цәгьазма? Аԥсҭазаара цәгьан. Саб рыцҳа имаз рызегьы нҵәахьан са санааӡоз. Сашьцәа ҩыџьагьы адәахьы иаан аус руан, сеиҳабцәа. Саргьы аус ахь сыршьҭыр рҭаххан, саншьа ду имуӡеит, сангьы илҭаххаӡамызт, аҵара, ари ибзианы аҵара иҵоит, аҵарахьы даҳашьҭып рҳәан, ус срышьҭит. Ауниверситет Стамбул акәын. Усҟан Стамбул иаан, уи ҳаганахь иааӡамызт, ари ара иашаӡамызт, Анқара иаан, Стамбул иаан. Ус акәын, аҵара. Аргыларатә факультет аҿы, аргылара аҵара шәҵон. Уахь сцеит, аха сзалымгаӡеит уи. Уи аамҭа ус акәын, маҷк, уи аполитика иахҟьама? Аполитика иахҟьаны сзалымгаӡеит, саҟәыҵ, нас ара сцеит, санаашьҭахьгьы аус зуа салагеит. Уи нахыс иара аргылара аус ахь аусура шәымнеиӡеит уахь. Усқәак. Сабаҳаҭ, абри аԥҳәызба аҭыԥҳа аҵара лҵароуп ҳәа рыԥхьаӡозма? Шәҭаацәа, бара бҭаацәа шԥахәыцуаз? Мама, ирҭахӡамызт. Ирҭахӡамзи? Ну, ирҭахыз, ихәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоз. Адин шәадырцалозма абри адин? Мама, ҳадырцалаӡомызт. Саб рыцҳа намаз икуан, адингьы бзиа ибон, аха ҳадырцалаӡом. Саб рыцҳа, иара иаамҭала идуӡӡаны иааз ашкол далгахьаз. Аҭырқә бызшәалагьы, уажәтәи алаҭин амбанлагьы даԥхьон, аҵара иман, араб амбанлагьы даԥхьон. Аҩыџьагьы иҩуан, даԥхьон. Аҵара ду иман. Аха уи аамҭак ааит, иара данааӡоз ирымаз рызегьы далган, ҳара ҳаамҭала маҷк аудеира дҭан, усҟан аҵарахьы ҳацар иҭахымхаӡеит. Егьырҭ аԥҳәызбацәа аҵара иршьҭӡомызт. Ашкол ақалақь ааны иаауп, ақалақь ахь ацара-аара ирцәуадаҩхон, лымацара дрышьҭыр рҭахӡам. Аԥҳәызбацәа уадаҩын. Ақалақь ааны итәаз аҭаацәа рыԥҳацәа аҵара рҵеит. итәыз зегьы. Ақыҭан итәаз аӡынра изцаӡом, шьапыла ицон 7 километра. Саргьы 5 километрак шьапыла сцон, арҭгьы рқыҭа 7 километрак ауп. Шьапыла дцар аҭахуп, аӡәы дигар аҭахуп, лымацара дызцаӡом, уи амшала. Ирыцәшәон аӡӷаб, аиеи, шәара аӡӷаб цәажәо ҳәара шәҭахӡам азыҳәан саргьы аԥҳәызба ҭыԥҳа ҳәа цәажәара саҿын. Ҳатәым ауаа ирацәан. Атәым уаа рацәоуп. Уахьцо уи иргәаԥхаӡомызт убри аамҭала. Аҩеиԥш ирацәаны амашьынка иааӡамызт. Ани аби аҭаацәа ҿагылон, рыԥҳа, иаҳҳәап, аԥсуа ҭыԥҳа, ма адыга ҭыԥҳа лоума, дылбыхума, дызусҭзаалакгьы ҳара ҳтәқәа атәым милаҭ аҭырқәа иццар рҭахӡамызт рҳәеит. Убри абанӡа иашоу, иаҿагылазма аҭаацәара? Аиеи, иашоуп. Иаҿагылан аԥхьаӡа. Дына. Аҭаацәа рыԥацәагьы тәым милаҭк дааргар рҭахӡамызт. Са санааӡоз ажәла иалаԥшуан. Ажәла иахәаԥшуан. Иахәаԥшуан. Ажәла иахәаԥшуан. Даԥсуазаргьы дара ирзааигәоуп. Ҳәап, даԥсуамкәа, аха ҳара ҳгәакьацәа, нас, иаҳзааигәоу адыгацәа, Адыгцәа, уа мап ркуазма? Мамоу, адыгцәа, адыгцәа, убыхцәа, нас, ҳара иаҳзааигәоу мап ркӡомызт, аха ҭырқәак дааугари, ҭырқәак уҩызцари. Аҭацагьы дырҭахымызт, амаҳәгьы дырҭахымызт. Сара саҳәшьа ҭырқәак диццеит, маӡала диццеит. Сашьа аиҳабы иԥсҭазаара далҵит машәырк ааиҵан амашьынала. Уи данаԥсаанӡа даҳамбаӡеит 12 шықәса. Ԥсыз дарбану? Сашьа аиҳабы данаԥсы дааиааит рҳәеит. Убранӡа дыжәбаӡомызт. Даҳбаӡомызт. Убас иаан. Ицаз дырбаӡомызт. Аха ишԥа, дыгәхьаашәымгаӡози? Дыгәхьааугаргьы аԥсуара иаҵанакӡом, дызцаз иаҳа дынарырҭон. Зныкгьы дшәымбаӡеи убри хаҵа данца нахыс? Уи еициин, сашьак даауп. Еициуп ҩыџьа. Уи ахәыҷы маӡала дцалуан, саргьы издыруан дышцогьы, салацәажәоз ауп. Уи дцаны иаҳәшьа дибон. Дибон, дибон, иаҳәшьа дибон. Аиеи. Нас шәашьа даныԥсы ашьҭахь лареи шәареи шәанеибаба, нас уи ашьҭахь нас шәеизааигәахама? Ҳаизааигәахеит, аха лыхшара шәзымаа, Лыхшара хәыҷык, ԥак длымоуп. Даԥсуаны длааӡоит убас. Даԥсуаны длааӡома? Даԥсуашәа длааӡоит, адына идыруеит, атәышәа, агылашьа, аԥсшәа издырӡом, аха амаҳә аҩнахьы цәгьа днаҳамгаӡеит. Днаҳмышьҭӡеит. Ианаҭаху ҳалызцон, проблемк лҳәари. Шәлыдгылон? Ҳалыдгылоит. Уажәгьы ус ауп, лхаҵа дыԥсит, иԥсҭазаара далҵит. Ахәыҷы аинженерс аҵара далган, аинженерс аус иуеит. Ларгьы уахь, лхаҵа идгьыл ахь даауп, ахәыҷы иашьцәа ҩынтә иҩнырхаз аӡә иоуп лхаҵа, аԥхьатәи ихәыҷқәа, иашьцәа дрылсӡом ҳәа дтәоуп. Сабаҳаҭ, убри аганахьала, шәани шәаби баҳәшьагьы нас ами, ишәарҳәозма, иҟалаӡом, атәым милаҭ шәиццар, аԥсуа шәиццароуп ҳәа ус еиԥш азҵаара ықәгылазма? Аиеи, ирҳәон. Саргьы исҭахӡамызт. Уажәы аха аамҭа рацәаны ицеит, уажәы ишԥаҟоу? Ирыццоит. Уажәы иаҳа ирацәахеит ус еиԥш. Иаҳа ирацәахеит. Уи ара иақәыӷәӷәаӡом, аха рызегьы иадкылар сҭахӡам уажәы. Аиаша шәасҳәап, сара иаарго ҩыџьа ҷкәынцәа ҳамоуп. Иаарго даҳаздырӡом, аха гәыла зҭаху, ишраҳәо, ҳара уи адына ҳалацәажәаӡом аҩны. Сара исҳәар, ахәыҷқәа раанда срацәажәаӡом уи аус. Уи азы ишраҳауа аӡәы иӡбахә сҳәошәа, Абас шәнаваланоуп ишрашәҳәа, иаартны шәзеицәажәаӡом. Уи иауӡом. Ус ҳаҟоуп аԥсуаа. Саваланы ирасҳәоит, тәым милаҭк дааргар шысҭахым. Ишраҳәо исҳәоит, рангьы уигьы илҳәоит, нас Анцәа иҳәап, иаалоз ҳаздырӡом. Аха аӡәы данааргалакгьы, уажәы раамҭа цо иалагеит. Тәым милаҭкгьы дааргар ҳазыразхо ҳалагоит, нас. Нас иҭацәажәаӡом, иаарҵаӡом, рықәра цо иалагоит. ҳтәым милаҭзаргьы дааигандаз уҳәо уаарҵоит. Убас ауп. Башьцәа, Мураҭи Суаҭи раҳәсақәа иаԥсуааума? Иаԥсуа. Иаԥсуаауп. Ҳамҩақәгьы даԥсуа, саҳәшьа. Шәаҳәшьа хаҵагьы даԥсуоуп, аи, Рыдван, саргьы. Шәаргьы. Уи маӡала ицаз лыда. Лыда егьырҭ зегьы. Сашьа, са еизбоу уи адыгьцәа ирылатәоу Қьецԥҳауп, егьи Даргәынаԥҳауп, аригьы Цаӡԥҳауп. Аи, зегьы аԥсуа. Сашьа аиҳабы иԥсҭазаара иалҵыз, уи машәырла иԥсыз, уи иԥшәмагьы Қаисар аганахь Ҳаҭкәеи дадыгьуп. Адыгьуп, аҳа. Адыгьҭыԥҳа. Сара уамак ирацәаны Ҭырқәтәыла сымцаӡац, знык ҩынтәроуп, егьиуп, аха сзацәажәо егьи рҟынтә исаҳауала, аҭаацәара аԥызымҵо, аҭаацәара иаламло рацәоуп рҳәеит. Аи, ус иауп уа. Ирласны аҭаацәа иалалаӡом. Аԥҳәызбацәагьы, ачарцәагьы. Зынӡак ҭаацәара иаламлаз ирацәаҩны иҳамоуп аԥҳәызбацәа, ахаҵақәа. Ируӡом, ирҭахӡом, мамзаргьы насыԥ рымаӡам, уи иалыздыруа. Уи бзиаӡам, ԥшьбзиараны иҳамоуп, ара сеигәырӷьоит, аҿар ибзиаӡаны, нас ашкол ианалга, ауниверситет ианалга, уи ашықәса иалымгаӡакәа иҭаацәарахо иалагоит. Уахь иҳамаӡам. Уажәы 12 шықәса зхыҵыз, 25 шықәса зхыҵыз иҭаацәарахаз цәгьа имаҷуп ҳарҭқәа. 30 ианеислак ашьҭахь иҭаацәарахо иалагоит. Аха уи араҟагьы ирацәаҩуп аҭаацәара иаламло. Ара даараӡа ма ихьшәаны иалалоит, мамзар зынӡа иаламло араҟагьы абыржәы аԥсуа қыҭақәа шәнарылсыр, ирацәаҩны ижәбоит. Уи ицәмазараны ҳамазаргьы ҟалап нас. Аха акы исҳәар исҭахуп, аԥхьаӡагьы иааӡамызт. Схәыҷқәагьы ирҳәоит, ҳара ҳаԥсуоуп, ирласны ҳаинраӡам ҳәа. Аԥхьаӡа сара санхәыҷызгьы. Аԥсуаа ажәытә аахыс ианхәыҷыз ианрахаӡом, иҭаацәарахаӡом. Иццакӡомызт, аха усҟан аԥсуаа рышықәс рацәан, ирацәаны инхон, 100 шықәса инеиуан, 100 шықәса иахысуазгьы аанагеин, аха ҳарак изыхҟьои убри апроблема, иаҳҳәап, абри ус ирымҳәо, адин, аԥсылманра злоу, урҭ шамахамзар аҭаацәа иласны иаԥырҵоит, ахәыҷқәа ахшарагьы рацәаны ироуеит ҳәа. Ари ҳара ҳтәқәа, нас, адин аганахьала иԥсыҽума, ус изыҟами, ус изыҟамлеи? Аԥсуаа рдинхаҵара ҽакоуп. Уи амусульманра иара ахаҭа ааи, аха иацырҵаз рацәоуп. Уи рхәыҷқәа ианхәыҷы иҭаацәарахо, уи урҭ ихианы иаау абас ржакьақәа дуӡӡақәа оужьны, урҭ ҽакала иазхәыцуеит. Адинхаҵара ус акәӡам. Ҟәырҟан ҳәа иҳамоу ашәҟәы иану ҳақәныҟәоит ҳара аԥсуаа. Уи ада уаҳа аӡәы ҳаизыӡырҩӡом. Уи адинхаҵара амш алакәӡам. Аиаша шәасҳәар, уажәы Ҭырқәтәыла аекономика проблем рацәоуп. Ҳара уа ҳацаз аахыс хәыҷ-хәыҷла ҳашьапы ҳақәгыло ҳалагеит, уажәы-уажәы амч ҳауа ҳалагеит. Ажәытә ицаз амч змазгьы иалгахьеит ирымаз. Уи нҵәеит. Уажәы апроблем иацәшәоит ахәыҷқәа. Ҭаацәара дрылалар ихы шибо иацәшәоит. Убри иазхәыцуеит ҳәа. Иазхәыцуеит, уигьы проблемны. Аԥхьаӡа игылоу уи ауп ҳәа сазхәыцуеит сара, уажәтәи аамҭала. Аԥхьаӡа игылоу уи ауп. Сабаҳаҭ, иаҳҳәап, аҭыԥҳа ианаамҭоу ҭаацәара даналамлалак, ҭаацәа убрила игәныргома, ианлаамҭаз дцар акәын, егьин ҳәа, убри ишԥазыҟоу? Мамзаргьы Проблемаӡам, мамзар раанда дауп, апроблемаӡам. Уаҵәтәи лԥеиԥшу, иаҳҳәап, нас лықәрахь даннеилак, егьи лҭагылазаашьа шԥаҟало ҳәа ус иазхәыцны иҟаӡами? Уигьы иауп, аха ихәмаруеит, ари аҩны даанхеит, дцаӡом ҳәа. Мамоу, ирацәаны проблемаӡам. Уажәы астатистикагьы ҳамаӡам, аха изларҳәо ала, шәара шәанцәажәогьы ишәҳәоит, ақыҭақәа рҟынтә ицаз аԥсуаа рацәоуп ҳәа. Аԥсуаа рхарала акәым, нас аҭырқәцәагьы, нас аҿар ақалақь ахь ицо рацәоуп, еилкаауп, аха аԥсуаагьы еирныԥшит ҳәа. Убри аҟынтәи ақыҭақәа иҭацәит уҳәартә аҟынӡа инеихьоума? Са сқыҭа убас иауп. Арҭ рқыҭа ус акәӡам, аха ақыҭақәа ҭацәуа иаҿуп. Хара ицаӡом, уи 20 шықәса рышьҭахь ақыҭақәа рааны адгьыл змоугьы, аҩны змоугьы адәахьы ицаны уа аус руны, нас аԥхынра ақыҭахь ицо, аӡынра ақалақь ахь ицо, убас иаалахьеит, ус ауп. Аха аԥсуа қыҭақәа рыдгьыл ҭины иқәҵны ицаз ақалақь ахь, ақыҭа датәым. Уажәы уи ақыҭа зынӡак иӡбахә рҳәаӡом, убас иаало рацәаҩуп. Ақыҭақәа иҟәыҵны, ирҭины. Убри уажәнатәи аԥсуаа уаҟа иҟоу ирныԥшхьоума? Абри ақалақь ахь рцара абода ишԥарныԥши? Абызшәа аганахь алоума? Абызшәа аганахь аԥхьаӡа. Аԥхьаӡа абызшәа аганахь. Нас ақалақь дуқәа рахь аԥхьаӡа ицаз рхәыҷқәа аԥсуарагьы рыздырӡом, рыԥсуарагьы рзымдыруа иалагеит. Ишаԥсуагьы, аӡбахә раҳазаргьы, уи ишаԥсуа иаанаго рыздырӡом. Ус ҳалагеит. Ус ҳауп. Шәара ҩыџьа ахшара шәымоуп, аҷкәынцәа ҩыџьа, шьҭа ирызҳаит, аҵара рҵеит, аус руеит, усуми? Абызшәа рдыруама? Рандуи рабдуи ирҳәоз ала еиҿыркааз еилыркаауа ауп, маҷӡам, аха ирҳәаӡом, ирзыҳәаӡом. Еилыркаауа имаҷымкәа иаауп, еилыркаауа иаауп. Аха шәара шәаҟара рызҳәаӡом, изцәажәаӡом шәара шәеиԥш? Зынӡак. Рызцәажәаӡом. Аԥсны иаахьоума? Аԥсны иазхәыцуама дара? Аԥсны иазхәыцуеит, ҩыџьагьы ибзианы аҵара рдыруеит, аиҳабы аҭоурых бзиа ибоит, иҭоурыхгьы идыруеит, аԥсуа ҭоурыхгьы, адыгьцәагьы, Кавказ, адунеи аҭоурых азы ибзианы аҵара имоуп. Рыԥсадгьыл рдыруеит, аиҳабы даахьеит. Ҳа ҳаԥхьа даахьеит. Данхәыҷыз дааҳашьҭын, абас иаауаз аҿарцәа дрылананы. Уи даахьеит, асамолиот дазақәтәаӡом. Аиеи. Уи амшала афобиа ҳәа иашьҭоуп, уи ашәара афобиа имоуп. Уи амшала даҳзаагаӡом. Абри даныхәыҷыз, данааз Аԥсны ихыҵуаз усҟан? Аӷба, дхәыҷызма? Шаҟа ихыҵуаз Аԥсны? 16 olabilir. 16 шықәса. 16 раҟара ихыҵуан. Даннеи ишәеиҳәеи? Аԥсны баны даннеи? Дгәырӷьо днеит, уи, ара иаҳусузеи? Ара иаҳусузеи? Абас иҳәама? Ара иаҳусузеи? Сашьак даауп ара, уажәы уасҵа ҷкәынак ара аус иуеит. Аԥхьаӡа дааит. Уажәраанӡа дмааӡацт, аԥсшәа зынӡак издырӡом. Ара аус иуеит уажәы. Дцоит, даауеит. Иҭаацәагьы ара иаауп уажәы. Иԥшәма даԥсуаӡам. Абра данаа, ателефон, WhatsApp ала аԥхьаӡа дааит, адырҩаҽны дыҵәыуа телефон хиҭеит. Уара, сашьаду, ҭырқәшәала, сашьаду, иҳәеит, ҳаҳҭқәа абра ныжьны иабацеи уара, избацеи, ишбацеи ҳәа дсазҵааит. Дыҵәыуо. Убас. Убас дсазҵааит уигьы. Уи ахәыҷқәа гәыблра рымоуп ҳаҳҭқәа ҩыџьа. Уи зынӡак арахь, ҳара знык ҳаари, иҳашьҭаланы иаара иаауп. Уи ара аус рзымургьы иаауеит, ицоит, агәыблра рымоуп. Уи зынӡак акы аналалак, сара исмаҳаз интернет ала Аԥсны акы, интерестк акы аналалак, ахәыҷы дысасуеит. Иубама Аԥсны иаалаз абри абас, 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 машәырк, амашьына машәырк аанаҵазар, адгьыл ҵысрак аалазар, рызегьы. Нас ргәы иҭыхоит Аԥсны, ус анакәха, Аԥсны ргәы. Ус иауп, уи проблема ҳамаӡам уи амшала. Рҩыџьагьы аҭаацәара иаламлаӡац, усами? Иаламлаӡацт. Акрырашәҳәома, шьҭа ишәыхәҭоуп, шәымԥшын, егьиҳәа, мамзаргьы шәаламцәа, а? Ран лоуп ирасҳәо. Иаҳа ран лҿы рҽаартны ицәажәома, раб ицәыԥхашьома иаҳа? Раб иан дицәажәаӡом. Сара сандагьы имаҷны, ҳара ҳаԥсуоуп, ирласны ҳаҩнараӡом ҳәа рҳәоит. Абри економика ибзиаӡам Ҭырқәтәыла. Убри економикоума иаҳарак изыхҟьо? Аи, аи, аи. Сара зны-зынла еиҭарҳәо саҳахьеит, Ҭырқәтәыла ҳахьцаз, иаҳҳәап, џьара университетк аҿоума, егьиума, Ҳаибадырит ԥсуа ӡӷабк ҳәа, нас бара бызусҭада, бызмилаҭда ҳәа ҳанҵаа, сара саб даԥсуоуп ҳәа лҳәеит ҳәа аӡәы лзын ирҳәон, аха уи аӡәы лыдагьы афактқәа ыҟазар акәхап. Сара сыԥсуоуп ҳәа акәӡам шьҭа ишылҳәо, саб даԥсуоуп ҳәа. Убыс иҟоу аҿараҿы ирацәазар акәхап. Ирацәаӡаны иаауп, ирацәаӡаны иҳамоуп, саб даԥсуоуп, сабду даԥсуан зҳәо, саб даԥсуан зҳәо, саб даԥсуоуп, аха сара исыздырӡом зҳәо. Уи абызшәа лзымдыруазар, саԥсуаӡам лыԥхьаӡалоит. Абызшәа амшала ус илҳәозаап. Нас аԥсуара закәугьы ззымдыруа, уи ақалақь дуқәа рахь ицаз, аӡбахә сымҳәеи маҷк аԥхьа, уи хәыҷ-хәыҷыла урҭ иӡуа иалагахьеит. Сара сыжәлантә иӡыз хҭаацәак ауп. Истамбул иӡит, Истамбул ицан, рхәыҷқәа иаԥсоума, Аԥсны иабаҟоу, аԥсуара закәи, зынӡак ирыздырӡом. Иӡхьеит. Нас Аԥсны иазхәыцуа, гәыбылра змоугьы рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа абиԥарақәа рҿы иахьӡузеи, имаҷхо иалагеит, уи убаратәы иҟоуп. Абри зҵаарак сымоуп, есымша сгәы иҵхоит, Ҭырқәтәылагьы нас аполитика, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьақәа аҽаԥсахит, егьит, нас ԥаса ишыҟаз иҟаӡам уажәы, уаҟагьы лассы-лассы зҽызыԥсахуа апроцессқәа рацәоуп. Аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа реиԥш зегьы аҭырқә жәлақәа рыхҵан. Ус ауми? Аҭырқә жәлақәа рымоуп. Аха уажәы иҟоума азин ажәлақәа дасу ииҭаху ижәла ашьақәыргылара? Аԥсуа ижәла шьақәиргылартә аҭагылазаашьа имоума? Аҭагылазаашьа амоуп, уажәы закон цәырыргеит, изҭаху ижәла еиҭеигоит, ииҭаху бызшәала. Аԥхьаӡа ԥсуа хьӡык иуҭар ируӡомызт. Аԥсуа ихьӡ измоу днырҵаӡомызт. Ус. Ажәла баҟоз ихьӡ ԥсуа хьӡны, аҭырқәцәа ирымам ахьӡ ибҭар ируӡомызт. Дҭарыҩӡон. Дҭарыҩӡон. Убригьы сазхәыцуан ахьӡқәа рзыҳәан, иаҳҳәап, ажәла азин шәырымҭозар ахьӡаҿ ишәԥырхагоума ҳәа ахьӡгьы руӡон. Зафес ихьӡуп ари леишьа ихәыҷы. Ажәытә акәзар, зынӡак ируӡомызт, ирыҩӡомызт. Аиеи, аха уажәшьҭа? Уажәшьҭа иуҭаху ахьӡ иуҭоит, ужәлагьы иуҭаххар, ужәлагь шьақәургылоит. Уи, адына, закон ала маҷк уадаҩрақәак амоуп, аха уашьҭалар. Уи нас абри адокументс иааума, зегьы уԥсахроуп, егьиуп, хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, аха ауадаҩра иацәымшәақәа зыжәла зыԥсахыз, ишьақәзыргылаз ыҟоума? Иауп, иауп, иауп. Ирацәамзаргьы иҟоуп ус еиԥш. Ирацәахо иалагеит, ирацәахо иалагама? Иалагеит, рызегьы иашьҭалауа иалагеит, иазхәыцны. Ҳаргьы иаҳҵар ҟалап уи, ишԥасҳәари? Аишьцәа ҩыџьа, аӡәы ижәла ҭырқәшәала иануп, егьи аишьа дцан иқәиргылан. Аԥсуа жәла, аԥсуа жәла ирхынҳәит. Ааи, абри аҭырқәа жәлақәа ишәымоу, ажәлақәа шәызрышьцылама? Ҳарышьцылеит, аха ҳаздыруа сара баргьы иҳәа. Сара сыжәла, аԥсуа жәла саӡба исҭахуп. Егьи қанун, азакон ус иоуп иаасҭа. Ажәлақәа, иҳамоу ажәлақәа рыла ҳарыздырӡом зынӡа. Аԥсуаа сара ҭырқәшәала Фидан сыжәлоуп. Сықалақь уцаны Рыдван Фидан ҳәа азҵаара шәҭар, зынӡак сыздыруа ҟалаӡом. Уазҵаа Рыдван Нушьа ҳәа, рызегьы ҳардыруеит. Ҳара ус ҳаибадыруеит ажәлала. Аха егьи иҳамоу уи башоуп, уи башаны иаҳбоит уи. Азакәан иаҭахуп ҳәа. Иаргаз акоуп, иалхны, саб рыцҳа, иара иалахьзаап, абри акәзааит ҳәа. Уи пату ақәны ус ирбаӡом уи. Абри Ҭырқәтәыла аполитика ҳалалар сҭахӡам, аха хәыҷык иадамзаргьы. Уаанӡа имҩаԥыргоз аполитика здыруеит, егьиуеит, аха иаҳа атәым милаҭқәа рышҟа рполитика иаҳа иеиӷьхама? Ҳа ҳзыҳәа еиӷьхаз акгьы аҟам. Егьырҭ тәым милаҭқәа рызегьы рзыҳәа еиӷьхеит. адыгьцәеи ҳара ҳзы иаарҵаз зынӡак акгьы. Идырмариаз зынӡак акгьы. Идырмариаз аҟаӡам, да. Ажәла еиҭагара уи рызегь рзоуп. Аха ҳа ҳзы уи атәым милаҭқәа рацәаҩны иаауп, арабцәа ауп, ақырҭцәа ауп, агрекцәа ауп, неароуп. Иаҳҳәап, шәара ишәмоукәа дара ироуи? Ателевизор рымоуп. Рыбызшәала ателевизор аарҵалеит, рыбызшәала арадиоқәа рымоуп. Ҳара иаҳҵар ҳҭаххар, зынӡак закон амаӡам. Ирымаӡоуп. Избан, аԥсуаа адыгаа иаҳа ирыцәшәома, изыхҟьои? Уи сзеилкааӡом, аха ирыцәшәаӡом. Ацәшәара уи цәшәара ҽакоуп, аха уи ақырҭуа, уи иаҳҳәап, ақырҭуа диаспора ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, да? Мамоу, уа иҟоу Ҭырқәтәыла. Урҭ иаҳа амч рымоума? Ҳара ҳтәқәа раҵкыс, ақырҭқәа. Ирацәаӡаны амч рымоуп. Урҭ рҽеидкылан, адына, економика аӷәӷәара рымоуп. Аекономикаҿы рпозициақәа ӷәӷәоуп, да? Рызегьы. Уажәы Ҭырқәтәыла иахагылоу Ердоган зырҳәо сқырҭуп иҳәоит. Иҳәома убри баша иалацәажәо? Ихтәны иҳәоит, сқырҭуп ҳәа иҳәоит. Иҳәома? Багаҭалуп, иабду ихьӡ Багаҭал Ҭаибуп. Багаҭал ижәлоуп. Багаҭал игырдуп нас. Убри азы акәу сыздыруам, абраҟагьы Аԥсны ирылан зны Багаҭелиа ҳәа ажәла ыҟами, убырҭ дыртәуп Ердоган ҳәа абасгьы ицәажәон. Урҭ дыртәызаргьы ари игырдуп. Аха сақырҭуап ҳәа шьҭрала, хылҵшьҭрала сақырҭуап ҳәа иԥхьаӡо. Ус иԥхьаӡоит, сақырҭуп иҳәоит, нас аполитикагьы Ҭырқәтәыла НАТО иалоу ҳәынҭқарроуп. НАТО ақырҭцәа ирыцхраауеит. Уи азы ҳааны ирыԥхьаӡаӡом, убас иаауп, абри уажәы иаауп аполитика. Ҳааны рыԥхьаӡаӡом, ҳарбаӡом. Аха ҳара хәыҷ-хәыҷыла амч ҳауа ҳалагеит аполитика аганахь. Уи аҵара ду, аҵара змоу ахәыҷқәа рааӡара ианалага ашьҭахь аполитикагьы иалалауа иалагеит. Аҩбатәи аганахь, армарахь, аиргьарахь уи проблема ааӡам. Аҩбатәи аганахьгьы аус зуа аполитика иалало ҳашьцәа рацәахо иалагеит. Убри ҳашьҭалароуп. Уа ҳаанхозар, уаҳа аанхашьа ҳамамзар, уа ҳаанхозар, уа аполитика аганахь, аекономика аганахь ҳамч духароуп. Мамзар уӡбахә рҳәаӡом, амч умамзар. Ҳара маҷк аполитикала ҳаиҵоуп, иҳаздырӡом аполитика, иаҳзымҵаӡеит. Иаҳдыруа рызегьы ҳҳәоит. Аԥхьатәи иҳәатәы ашьҭахь иаҳҳәоит, ашьҭахь иҳәатәы аԥхьатәи аԥхьа иаҳҳәоит. Убас ҳауп ҳара, Кавказа. Аидгылара. Аидгылара ҳамаӡам. Ара ишумоу ачымазара ду уахьгьы иҳамоуп. Уи ауп. Аидгылара аҟаӡам. Ус адыгаа даара ирацәоуп рҳәоит, иашоума? Иаҳа иҳауп, иаҳа изкыз ирацәоуп, аха уи абас еиҿкааны ԥхьаӡарала иузыҳәо иаӡам адыгьцәагьы, ҳаҳҭқәагьы, заҟаҩы ҳәа уи иаҳзыздырӡом. Аиеи, уи аҭҵаара маҷк иуадаҩуп. Иуҭаххар иҟауҵоит, аха уигьы аҳәынҭқарра уԥырхагахар ауеит, иарҭахымхаргьы ауеит. Аҳәынҭқарра ирзымдырӡакәа уи имарианы хымз рыла, хәымз рыла. Сара Ҭырқәтәыла иаауа аԥсуаа рызегьы рыԥхьаӡара хымз рыла. Шәгәы ишԥаанаго, шаҟаҩ ҟаларыда аԥсуаа Ҭырқәтәыла? Сара издыруала шәасҳәап, 500 еизаӡам аԥсуаа ашьуа-ашьхаруа. 500 нызқь еиҵаӡам ҳәа сазхәыцуеит. Уи ашәҟәы рҭаҩра, ма рхыԥхьаӡара ашьақәыргылара ишԥалшо, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра иазымҵааӡакәа аус? Ақалақьқәа, араионқәа раан рызегьы иаҳдыруа рацәаҩны иаауп, қыҭа-қыҭа ҳаибадыруеит нас, қыҭала-қыҭала. Иудыруа аӡәы уи иазҵаауеит, уи иҩны, уқыҭа иааиуа, адәахьы иаауа, рызегьы иҩны ԥхьаӡара цәырыргар рҭаххар иаарҵоит, уи иуадаҩӡам. Ԥсуак иқыҭа деиуан аӡәы, адәахьы даазаргьы изымдыруа аӡәгьы дагьалам, еибадыруеит. Еиҭанаиааиуеит, ахабар рыбжьоуп, тәым милаҭк Ҭырқәтәылантә дцазаргьы ирдыруеит. Уи имариоуп, ус исзаауеит, сара исзымариоуп, ус сазхәыцуеит. Ашьҭалара аҭахуп. Абра Ҭырқәтәылагьы ҳмилаҭ ҳахьчоит, ҳхы ҳахьчоит ҳәа ихәыцуама, мамзаргьы аԥсуа ҳәынҭқарра ҳамыхьчара, ҳхы ҳзыхьчаӡом ҳәа. Иалацәажәома уаҩҵас? Иалацәажәоит, иалацәажәар ҟалома. Уи рмилаҭра иашьҭоу, рмилаҭ рыбызшәа иашьҭоу, ҳа уа иаау ҳашьцәа рызегьы иазхәыцуеит, иаҳҵари, ҳашԥанхауа, иаҳҵозеи, ҳабызшәа ӡыр ҳаӡуеит ҳәа. Изымдыруаз аӡәгьы дагьыҟам. Ақыҭа иалымҵыз, уи ақыҭааны уа рхы рбоит, рхәыҷқәагьы иаԥсуаны иааӡоу џьыршьоит. Убас дзысшьо рыда, адәахьы збаз, ауадаҩра збаз рызегьы иалацәажәоит. Ҳара... Аха шәара шәгәы шԥаанаго, шәҩыџьагьы? Сара шәгәаанагара сҭахуп. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы саҭамзааит, аха абра абасҟак ҳааҟәымҵӡакәа, абызшәагьы ушьҭа ауаа ргәы кылаҳҵоит, абри ауп иаҳҳәо есымша. Аекономика аҵкыс абызшәагьы аӡбахә ҳҳәоит, егьиуеит, аха абасҟак нас аӡәгьы даҳԥырхагамкәа ҳаныҟоугьы, убасҟак иуадаҩуп абри абызшәа арҿиара, ахәыҷқәа рырҵара, ак ҳахьит, иҳахьыз сыздырам, убысшәа ҳаҟоуп. Уара уҳәынҭқарра ахьыҟам, атәым ҳәынҭқарраҿы зынӡас ҽа политикак ахьыҟоу, ҳзыхьчо ҟаҳҵоит ҳәа убри хжьагаӡами? Ҳазыхьчо, уа ҳазыхьчо зынӡак иаҳзааӡаӡом. Абызшәа акурсқәа ҟаҳҵоит, аҵара, акы иаԥсоу маҷӡак цәырҵуеит, аха уи акәӡам. Убызшәа укыр уҭахызар, уԥсадгьыл ахь уадзароуп. Ара уаауеит, уцоит, ара апрограммқәа уалалоит. Мамзар ара сара сзыҳәа ишәасҳәап, ҳаҩыџьагьы ус ҳазхәыцуеит. Ҳара аԥсадгьыл ахь ҳазгьежьыри, ҳахәыҷқәагьы уахь гәыблырак роуны, ҳамоҭацәа уахь инеиуа-иаауа, ҳаԥсуаны ҳаанхап ҳәа, ҳнапаҿы иаауа рызегьы ааҵаны ҳаарц аҿуп. Убас имхәыцуа аума? Иаауп. Ирацәаҩуп ус имхәыцуа, усоума? Ирацәаҩызаргьы ҟалап, аха ибзиаӡаны, рызегьы ибзиаӡаны ирдыруеит ара ада ԥсыхәа шҳамам. Ара ада ԥсыхәа шҳамам, рыжәлар мыӡыр, рқьабз, рыбызшәа мыӡыр зҭаху иаароуп. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Сара ус сазхәыцуеит. Исыгу аазар, исзымдыруа акы аазар ҟалап. Уи аха темак ауп. Уажәы технологиа ибзиаӡаны аус ауа иалагеит, атехнологиа. Абызшәа аҵара мариахо иалагеит. Ҳабызшәа иузыҵоу бызшәамзар иаҳзыҳәаӡомызт. Уи абызшәа аҿар идырҵарцы, ианхәыҷу, ираҳауа ахәмаррала идырҵарцы апрограммқәа ауп. Убарҭ ҳашьҭаланы, уигьы аекономика иадуп. Економик амч умазар, рызегьы узлауҵо умоуп. Уигьы уи иадуп, уигьы мариаӡам. Аха имариам ҟаҳҵароуп. Аԥсуаа имариоу акы ааиҵаӡом. Уажәраанӡа ҳабацәа, ҳабдуцәа абас игылан, иааԥсаӡомызт. Ҳаргьы ҳамааԥсароуп. Ҳаргьы ҳмааԥсароуп. Ҳашцо ҳцар иаҳзыԥшуи, Сабаҳаҭ? Абыржә ҳашцо ҳцар. Ара акәӡам сызҿу, иара Ҭырқәтәыла, нас Ҭырқәтәыладагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, адыга, адыгагьы аубыхцәа зегьы ҳахьалаԥсоу ыҟами, иаҳзыԥши? Ҳаӡуеит. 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 Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, егьырҭ ажәларқәа рҿы зыԥсадгьыл ахь, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа. Уи аҩыза апроблема змоу ажәларқәа рацәаны иҟоуп. Ҳара ҳапроблема уи зынӡас иҵегьы иӷәӷәоуп, избанзар ҳабжьаҳараҩык зегьы ҳҳәынҭқарраҿы ҳаҟаӡам, Аԥсны ҳаҟаӡам, егьим, аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәагь ажәларқәа ыҟоуп, ирацәаҩны адиаспорақәа змоу, ихәыҷы-хәыҷла идырхынҳәуеит, егьиуеит. Убырҭ иразҵаауан ихынҳәыз, шәзааи, шәзыхынҳәи ҳәа, шәзааи ҳәа анырҳәалак, абыржәы саналагоз, ҳдырраҭара саналагоз раԥхьаӡа исҳәеит ажәақәа, схынҳәит, избанзар сыԥсуоуп ҳәа сҳәеит. Дара егьырҭ убырҭ амилаҭқәа изызҵаауаз ихынҳәыз ианразҵаалак, убыс рҳәон дара. Схынҳәит, избанзар сара абригь, абригь соуп ҳәа. Нас иацырҵон, избанзар схәыҷқәа аԥсуаа, аԥсуаа акәым, убри дара рмилаҭ азыҳәан ирҳәон, убырҭ ахьеиланхо ирызҳарц ҳҭахуп ҳәа. Убас еиԥш ихәыцуа ыҟоуп егьырҭ амилаҭқәа рҿы, ҳаргьы убырҭ ирҿаҳҵаар бзиан. Ҳаргьы иҳамоуп, уи имаҷымкәа. Ус ихәыцуа. Игьежьыр зҭаху, амч змам, ацхыраара зҭаху, амҩа ззымдыруа, уаҩы Ҭырқәтәыла аамҭа бааԥсык ҳаҭоуп. Маҷк уаагьы проблемқәа рацәахо иалагеит. Еиҳарак аекономика аганахь. Аекономика аганахь. Нас ҽа ганахьк ала проблемқәагьы роуаны избоит сара, аҵыхәагьы ус проблемқәак збоит. Ҳара аԥхьаӡа аԥсуаа рзыҳәа, адыгьцәа рзыҳәа, адыгьцәа рзы цәгьа иуадаҩуп. Ҳара ҳәынҭқаррак ҳамоуп. Ҳанаалак ҳкыдызкыло ҳажәлар ауп. Шәыздыԥшыло ыҟоуп ҳәынҭқарра. Ҳазлатәоу, сара сааз аахыс ақыҭақәа рахь срызцоит. Сааз аахыс уажәы. Сахьцаз зынӡак, саарц сҭахуп нысҳәалак, абра уааи, иуҭаху ала. Утәап, абри ақыҭа уааи, уҳадтәала. Аԥсуаа идгьыл ахь дыгьежьырцы, дазхәыцырц заҭаху зынӡак апроблемак амаӡам. Абра. Абра апроблема амаӡам. Проблем уахь иҳамоуп. Ҳацаз аахыс, нас, 160 шықәса ҵит, ҳашьапы ҳақәгыло ҳалагеит, аҵара рҵо иалагеит ахәыҷқәа, убарҭ рызегьы уаӷьны ҳашԥацо ҳәа иацәшәо. Мамзар, агәыблыра ду змоу иацәымшәаӡакәа иаауеит. Ԥхьаӡа Аԥсны шәаара шыҟалаз сзеиҭашәҳәа, Сабаҳаҭ лыла ҳалагап, избанзар зынӡа имаҷны дцәажәон. Рыдван иашьа ичаразы ара ҳааит. Ара дыҩнрахеит, ҳаҭаца Ҭырқәтәылан уа деиуоуп, уаантәик ара анхаразы иааит, уи азыҳәан аԥхьаӡа ҳааит. Ачаразы. Ара инхома уажәы? Лара ара дауп, сашьа ҽаџьара дауп, аха даауеит, ара инхоит. Ара инхоит, да? Аиеи. Сашьа иԥҳа афбатәи ашкол ааны аҵара лҵоит. Иаауа шықәса аԥшьбатәи акласс ахь дцоит уи. Аха, да, уи сыздырӡомызт, уи даараӡа ижәабжь бзиоуп, Қьалашәыртәи ашкол аҿы аҵара лҵоит. Шәҩыџьагьы шәеицаама? 2011 шықәса рзыҳәа. 11. 11. Убысҟан шәеицаазма шәҩыџьагьы? Аҩыџьагьы. Шәҩыџьагьы шәеицааит 2011 шықәса рзыҳәан. Раԥхьаӡа шәанааи, иаҳҳәап, иџьашәшьеи? Сара асамолиот санақәҵ, аԥхьаӡа издыруа џьа снеизҭшәа, абас аҳауа, ашьхақәа санрыхәаԥш, ҽынлаӡамызт, уахынла ҳааит. Аԥсны ааԥсарагьы ҳамоуп, уа усҟан уи ара ацара-аара рацәаӡамызт, ҳааԥсан ҳаауан, 4 рзы Аԥсны ҳааит, сызмыцәаӡеит. Ари лашьа иҩнааны сцеит, Мураҭ иҩнааны ҳанеит. Арҭ маҷк чаҷк рфан, каҳуалҭык аарҵан, ишьҭалеит. Ишьҭалеит, сара сымцәаӡакәа, сцәеилаҳәаны, зынӡак издыруа џьара акәӡам. Саадәылҵын, иаауаз машьынак сылақәтәан, Џьармыкьахь сцеит. Избарц сҭахуп. Уи ашьҭахь саанымгылаӡакәа сеимдеит. Амашьынақәа срықәтәоит. Нас сзаԥхьаӡом, сахьцар сҭаху, сахьцо амашьына ианы сзаԥхьаӡом. Сара чмазаҩрак сымоуп. Рызегьы избаз, рызегьы саԥхьар сҭахоит. Сгәы иауӡом. Уи ианеилыскаа ашьҭахь сцан, ари илдыруан, амбан, саргьы исҵеит, аԥхьашьа зегьы сҵеит. Нас исҭаху аганахь амашьына сылақәтәаны ақыҭақәа рахь сцо салагеит. Убас. Ақыҭаҿы шәнеиуан, аӡәгьы дшәыздырӡомызт, аха? Сеибадыруан, сабадыруан, срыдтәалон, срацәажәон. Шәнеиуан, абригь-абригь соуп, сааит ҳәа. Нас шәшԥарадыркылоз? Уҵәуо. Ишәеигәырӷьон. Урҭ иеигәырӷьон, ҳара сыҵәуар сҭаххон, ианызбала, убас ҳаан. Нас ирацәаны саахьеит, нас лассы-лассы сцо саауа. Аха аԥхьа санаа, уи амашьына амашьына ааны ԥҳәызба хәыҷы лаб иалҳәаз, исызқәшәаз сзымдыруа, убас сыбызшәа ахьаау. Ԥсышәала иахьеицәажәоз. Аиеи, сыбызшәа ахьаау сзаамӡеит. Уи, уи хашҭшьа амаӡам, ус ауп. Уи сыла саанасит. Нас Аԥсназы, нас хәыҷ-хәыҷла исҵо салагеит. Уажәы Аԥсны амашьынала иахьысҭаху сцо-саауа ауп. Уажәгьы ақыҭақәа рахь шәныҟәома? Ҳаныҟәоит, Саида ҳалгеит хқыҭак ахь. Саида Жьиԥҳа ҳалгеит уи аус ахьалҵуақәо. Нас ҳаргьы ақыҭақәа рахь ҳаныҟәоит. Ауаа, иаҳҳәап, убри 11 шықәса рзы шәаныҟаз еиԥш, уажәы шәахьнеиуа ижәбо, ргәы былуама? Бааԥсыла, рашьцәа рҭахуп. Ара уигьы сҳәар сҭахуп, сара аполитика аганахь аусура уи акы здыруаны сагьаам, аха уажәы ашьҭахь иаауа ақыҭақәа рахь иаанхар иаҳа еиӷьуп. Абас раионк ааны еидтәалоу Ҭырқәтәылантә иааз рыхәыҷқәа рызегьы еицыхәмаруеит маҵәарк иаау аҭырқәшәа ицәажәоит. Ҭырқәшәала ицәажәо. Ҭырқәшәала ицәажәоит. Аԥсшәагьы рдыруеит, аха уа еидутәал ианеицу аҭырқәшәала ицәажәоит. Уи азы ажәла змоу ижәлар дрыладаҵароуп. Сара сыжәла азамана, уи ҽакоуп. Ҩӡбак данаалак, ҩӡа ахьаауа дыргароуп. Жьибак даазар, жьиа раанда ддыртәароуп. Уи анаҳҵалак, иаҳа иуӷахоит рышьҭра, ршьапы адгьыл иаҳа имарианы адгьыл иқәгылоит. Ус избоит. Ақыҭақәа, арагьы ақыҭақәа ҭачуа иалагеит, уаантә иааны ақыҭақәа маҷк амч арҭар. Абри арепатриациа, ахынҳәра, аԥсуаа рџьынџь дгьыл ахь, рҳәынҭқаррахь ахынҳәра азыҳәан иазку азакәан рыдыркылахьеит, ижәдыруеит, арепатриациа азы азакәан ҳәа иашьҭоуп. Уи азакәан адкылара даараӡа политикатә ҟазшьа змаз хҭыс дуун, избанзар уи иаанагоз уиоуп, аԥсуаа, ҳашьцәа, ҳџьынџьуаа шәахьыҟазаалакгьы, Аԥсныҟа шәааи ҳәа акәын иаанагоз, аха убри рыдыркылеижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи, абыржәы ҳахәаԥшыр, ирацәаны иақәҿырҭит, ирацәаны иааит ҳәа узҳәаӡом, имаҷны иааит, имаҷӡоуп. Абарҭ ашықәсқәа зегьы абасҟак абри азҵаара аҳәынҭқаррагьы ахаҵгылон иаҿын, аха иалҵыз даараӡа имаҷуп. Игьежьыз, иааны, анхара иааны игьежьызаара ҿыцны имааӡацт. Уи шәасҳәап. Ара иааны игьежьыз рацәаҩуп. Иааз маҷуп, уи репатриациа амшала акәӡам. Имаауа уахь игәаӷьны изымаауа. Иара изҵаара дууп, еилыскаауеит, аха акык-ҩбак абри еиҳарак ԥынгылас иҟоу иаҳҳәар изымаауеи? Сара избо ала шәасҳәап. Акыр иацәшәоума, изыцәшәои? Изыцәшәо, уа ҳаннеилак иаҳҵуеит. Усыс иаҳҵуеит. Аӡәы сиацәажәеит. Иидыруаз аӡәы диазҵаазаап. Нас сцар иаасҵо, ус иаасҵо. Қыҭак адгьыл урҭар илауҵап. Уара, сара ара алаҵара саҿызар, уахьгьы алаҵара аасҵоит, аха уи издыруа усӡам. Уигьы узаамҵозар умнеин ҳәа иасҳәогьы ҟалазаап. Аратәиқәа ракәӡам, уахьтәи. Ара изыцәшәо, аԥхьаӡа изыцәшәо, рхы рзыбоны уи ара иақәгәыӷӡом. Иақәгәыӷӡом, аиеи. Аиеи. Аха сара уи ҽакала избоит. Аиаша шәасҳәап, Ҭырқәтәыла зынӡа акы ззымдыруагьы абра дааны ихы ибо аамҭа ҳаҭоуп уажәы. Абра ирыгу, иҳагу зынӡак аусура зҭаху, ииҭаху аус иааиҵуа днамоуп. Рызегьы ибзиаӡаны еиҿкааны иаауп. Изҭаху абра дааны ихы ибо, ахыбараӡа акәӡам, аԥарагьы ирҳауеит иҭаххар. Аҷкәынцәа, сара издыруа, Ҭырқәтәылантәи иааз даара, дара анааилак итәаӡом, рус еиҿыркаауеит. Убри еиҿыркаауа аус аҿы егьырҭ иааиуа аусура ирыдыркылоит, ахныҟәгара азыҳәан аҭагылазаашьа, уи зынӡа зегь ахьымариоу ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха проблем роуӡом. Аус зур сҭахуп зҳәо ара ихы нықәикуеит. Зынӡак проблем иоуӡом. Сара акы шәасҳәарма? Аџьармыкьааны сыгарак, ҭаҭын аахәаны, акалақьааны џьара дгыланы иҭир, ихы ибоит. Аԥсны аԥхьаӡа санааз, хышықәса раԥхьа, ԥшьышықәса раԥхьа санааз аискыз ахәқәа халахьеит. Ҭырқәтәыла иазааигәоу еиԥш иаауп. Арендақәа, аҩнқәа, қьырала аҩны укыр уҭаххар, калақьааны Ҭырқәтәыла еиԥшхеит. Истамбул еиԥшхеит. Абра Аԥсны Аҟәа Ҭырқәтәыла еиԥшхеит, убасҟак ахә цәгьоуп. Ҳара ҳазҵааит. Ахәқәа рацәахеит, ирацәаӡаны ихалеит. Афатәгьы ус иауп. 14 раахыс аҩны ҳауп, ҳахәахтны, аҩны ааны афатә ҟаҳҵоит, аха уи апроблем, уи проблемзам. Уи иуӡбаратәы иҟоуп. Иуӡбаратәы иҟоуп. Аха акы шәасҳәап, Аԥсны Ҭырқәтәылатәи, Ҭырқәтәыла иаҟаҳҵо аус ҟаҳҵарц, уи ара ҳааԥсар, Ҭырқәтәыла иҳарҳауа аискыз иурҳауа аамҭа иҭоуп. Абри зны-зынла схәыцуеит, ҳҳәынҭқарра ааигәа ишьақәгылеит, ааигәа ҳазхарҵеит, ҳакәша-мыкәша есымша нас аҭагылазаашьа марианы иҟаӡам, еилкаауп, убри аҟынтәи ҳҳәынҭқарра агәра рымгозар ауаа. Аҳәынҭқарра агәра ргоит, уи ус сазхәыцыр сҭахӡам. Сазхәыцыр сҭахӡам убас акы. Ус ҭамак ааӡам. Уҳәынҭқарра, уи аӡбахә уҳәозар, усҟан уҳалҵ. Ҽаџьара уца. Ҳәынҭқарра мчуп, Анцәа иџьшьаны абри уажәраанӡа иаазгаз абра иаау ҳашьцәа дуқәа, апатриотқәа. Рызегьы уи ԥхашьаран исыԥхьаӡоит. Аҳәынҭқарра ақәгәыӷра змам. Ԥхашьароуп, ԥхашьароуп. Уи иауӡом, аха ҳаҳәынҭқарра иаанаҵатә, абри ҳагуп, абри зынӡак акы зыгым гьаам. Ҭырқәтәылагьы ирыгу, иаарҵақәоу апроблемқәа ара аискыс ирацәоуп. Иубаӡом, дуроуп. Ара ихәыҷуп, рызегь аӡбахә рҳәоит асас. Уи ауӡам. Зыԥсадгьыл ахь иагу иашьҭаланы иаау милаҭ бзиаӡам. Иагу уашьҭалаӡом, иеиӷьу уашьҭалароуп. Сара еиӷьу избоит. Адунеи рызегь аҳәынҭқарра аҵкыс агәыӷра сымоуп абра. Ҭырқәтәыла сгәыӷӡом, схәыҷқәагьы убас иаауп. Иҳахьуа ҳаздыруам ҳәа итәоуп. Убас ауп. Ара ус сааӡам, сҭынчуп, сеизтәуп. Аԥсны шәанааилак шәгәы ҭынчуп. Агьи, ара ҳажәлар ирыхьуа, саргьы исыхьуеит. Сыжәлар срыдтәалозар, тәым милаҭ срыдтәаланы исыхьуа еицәоума? Еиӷьуп. Ара иакәымак сакәшаргьы, сыдгьыл ала сакәшоит. Саргьы абаирак инызбо сгәы ҭынчхоит. Абираҟ. Аԥхьаӡа санаа абаирак инызба, схагахеит. Уи иааӡам Ҭырқәтәыла, сара Аԥсны сааит, сара сбаирак иаауп, уи даара сгәы иаахәеит уи. Аԥсуа бираҟ. Аиеи, абаирак инызба, ара ҳара иаҳтәуп, сара сыԥсадгьылуп ҳәа. Абри Нхыҵ Кавказ ҳҳәоит, ҳашьцәа адыга, аибашьраан ара, аибашьра аныҟазгьы иҳадгыланы еибашьқәоу зегьы, убарҭ аҷкәынцәа ашықәсқәа рацәаны ицеит, аха дара уахь иҟоуп, абри ианаало Аԥсныҟа ус рҳәалоит. Абра ҳәаа аԥсоу ҳанахыҵлак, зынӡа ахақәиҭраҵәҟьа ҳара иахьаҳбо, уи згәамԥхо ҟаларгьы уажәы исҳәо, аха ахақәиҭра ҳара иахьаҳбо Ԥсоу ҳахысны ҳанааилак ауп рҳәо. Убри, убыс инхар бзиоуп. Убри зынӡак. Убыс инхар бзиоуп. Ус инхоит, сақәшаҳаҭуп гәыла-ԥсыла. Избанзар, Анцәа ду уажәраанӡа ҳаазгаз напык милаҭк, напык иакуа милаҭк уажәраанӡа ҳаазгаз амч ҳазҭаз Анцәа ду уи ашьҭахьгьы амч ҳаиҭоит. Анцәа иџьшьоуп, ҳәынҭқаррак, ахақәиҭрак ҳамоуп. Ахақәиҭрагьы ҳара иакәым ааҳамҵар, ахақәиҭра ҳаиаҳтәуп. Сабаҳаҭ, башьцәа ҩыџьа Аԥсныҟа иааит. Урҭ арахь Аԥсныҟа ианаа, бара бышԥазхәыцуаз? Аԥсны избаанӡа, усҟан сгәы иуӷан, ҳара ҳаԥсадгьылуп. Нас санаа, реиҳагьы сгәы ҭынчхеит, избеит, ара избеит. Ааигәа шәыҟан, шәцеит рҳәеит, усҟан ҳзеибамбаӡеит, амала исарҳәеит ара шәшаҟаз. Уажәы шәеиҭааит, нас абри изызҳәои, ибзиоу акы иазҳәап, убас еилыскаауеит, ушьҭа ишәыӡбазар ҟалап, ҳхынҳәыроуп ҳәа. Ҳахынҳәыроуп ҳәа ҳазхәыцит, убри ашьҭахь иҳагу уи ҳашьҭоуп, ҳагьежьуеит, ҳаауеит, ҳаԥсадгьыл ахь ҳагьежьуеит. Уи ҽазнык еиҭагара ҳамаӡам, уи проблемны иааӡам. Иҳамоу проблем хәыҷқәак ауп, ахәыҷқәа маҷк ҳаанхар рҭахуп. Ҟарҵозаргьы, ус гәракгьы сымоуп, абас аӡәы ҭаацәарак дрылалар, уи ашьҭахь иаҳа иҭынчны. Шәара шәаар, ишәышьҭаланы, ԥыҭрак ашьҭахьы иаап ҳәа ҳгәыӷуеит ҳаргьы. Саргьы ус гәыӷрак сымоуп, абас ахәыҷы еиҵбы ара иааиҵоу аус иоума, инглыз бызшәала, абызшәа рзымдыруазаргьы, инглыз бызшәала, ҩыџьагьы англыз бызшәа рдыруеит. Иҳашьҭалоит. Ирзымааргьы ҳамоҭацәа аауеит. Шәмоҭацәа аауеит. Убри сақәгәыӷуп. Анхарҭа ҭыԥ макьана шәабаҟоу уажәы ари аамҭа? Гәылрыԥшь ҳауп. Гәылрыԥшь ҳауп, Ҳаири иҩнаны. Ҳаири Кәытарба иҩнаҿы шәыҟоуп. Иҩнаҿы ҳауп. Иара ҳара ҳаныжьны дцеит Пицунда аԥсшьарахь. Ҳаири шәисасцәоуп макьаназы. Ҳаисасцәоуп, ари Ҳаири иахьшьаԥҳа лоуп, ари ланду Ҳаири иабду иахьшьа лоуп. Лаб иан. Аҳа, ус акәзар шәсасӡам. Шәымацәоуп. Саргьы Ҳаири, ҳарагьы ҳаизаауп, нас ҽакала. Сара урҭ рқыҭа сааӡеит, нас аԥсшәа ахьысҵаз ақыҭа урҭ рқыҭоуп. Уа ҳауп, аҩнқәа ҳбоит, ақыҭақәа рахь, қалақь ахь аҩны ҳашьҭоуп, ҩнык ҳбоит, ҳамч зысхо аахәаны убас ҳаауеит. Егьус, иара арепатриациа хеилак иҳамоу аҳәынҭқарра аганахьала ишәхаҵгыларц шәрыҵалахьоума? Ацхыраара ҟасҵоит рҳәеит, проблем ҳамаӡам. Уи уаантә аҩны ҳарҭааит ҳәа ҳазыԥшуа ҳааӡам. Уи ара ҳаԥшра ҳҭахӡам. Аиеи, аха ишәыцхраар. Абыржәы иаҳзыӡырҩуа, агәра згоит аԥсуаа, иаҳзыӡырҩуа зегьы ирҳәо здыруеит. Абарҭ рҩызцәа ауаа Аԥсны ианааи, наҟ ирхынҳәны ишԥоушьҭуеи ҳәа. Иҳацаӡом, ара ҳаазшәа ҳауп, убри мызкы ара ҵуеит, нас ҳаанхоит. Ҳацар, ҩымз рышьҭахь ҳаиуа ҳаахоит. Ара ҳатәуп уи ашьҭахь. Сара исҭаху, аҩны исҭахуп, адгьыл, баҳча, аҵла. Исҭаху уи ауп. Шәқыҭараҿы Сабаҳаҭ сымҩашьозар снеихьеит сара. Сыҟан, абри исгәалашәоит, аҩны ҿыц, даара ибзианы иҟаҵаны рынхарҭа. Убри сгәалашәоит, нас ачеиџьыка дуӡӡаны иаҳзыҟарҵеит абри, Санер Гәыгәуа ҳицны ҳнеит. Ақыҭа ахьӡ сгәалашәаӡом, амала, аха ҳашрыдыркылаз ибзиан уи сгәалашәоит. Арантәи шәынхашьа, шәынҵышьагьы даара ибзиоуп, даара ибзиоуп. Арантәи асасра Аԥснынтәи ианаа, ара Аԥсны хәыҷы еиԥш иаауп рҳәоит. Сара сқыҭагьы ирацәаны иԥшӡоуп, ибзиоуп. Ара еиԥшуп. Убри Ҭаали ҳәа Тышьгьы дыжәдыруазар акәхап, Ҭаали иҿгьы снеихьеит сара. Убри инхарҭагьы шеиҿкаау, Аԥсны уҟоу џьушьоит уаҟагьы. Уи Калдахәар, уи аганахь иаау ақыҭақәа аҟьаҟьарҭа ииашаны адгьыл хьаауп. Ҳара маҷк ҳшыԥсаа исаз амардарақәа, ашьха, ашьхарахь ибзиа иаҳбоит, уи иаҳа иаҳзааигәоуп. Уи шәзааигәоуп, шәшьа иалоуп уи. Сара исаҳаз, ара антик Ҭырқәтәыла ианца, ара рқыҭа реиԥшу ақыҭақәа иаанхеит ҳәа. Сара сан дыҩӡыԥҳауп, уа Гәыма даанхоит, Гәыма деиуоуп. Нас сара аԥхьаӡа санаа, арагьы избеит Гәымсҭа, Гәыма арагьы иауп. Нас асасра Кҭол ҳацон, аи, амҩа ирацәаны игьежьуа, игьежьуа, аи, ари ишԥа, Џьгьарда рымҩа еиԥш, сҳәеит. Уагьы Џьгьарда. Шәара зҿы шәнеиуада, зҿы шәааиуада, Ҭырқәтәылантәи ихынҳәызар акәума? Мамоу. Мамзаргьы ара. Мамоу, ара иатәыроуп. Ҭырқәтәыла азы ихынҳәыз урҭ ҳашьцәа роуп, нас, зегьы ҳаибабоит ианаҳҭаху. Сара интерес зымоу сыжәлар ахьынхо, иаарҵуа, уи збар сҭахуп. Урҭ ақыҭақәа рааны санцалак, иаҳа сҭынчхоит. Уа сҭынчхоит нызбалак. Уи аӡәы сиацәажәар, қыҭа еиуа, абри аԥхьаӡа, уажәы ара аԥхьа санаа, Тҟәарчалтәи сашьак ҳаибадырит, абра ҳаибадырит. Уи иацәажәара, уи аганахь иаауа ақыҭақәа рыӡбахә ҳәара са сзыҳәа иаҳа еиӷьны избоит. Убас ақыҭақәа збоит уи абжьала. Истамбул цәгьа саанхеит, сааԥсахьеит, Истамбул адәны аҳауа сышьхьеит. Уи амшалагьы ақыҭақәа рахь сцозар ҟалап. Уи иаҳа Гәылрыԥшь араионгьы уаҳа назҭахым ауп, даара ибзиоуп Гәылрыԥшь араион. Ибзиоуп уаагьы. Ҳашьҭоуп уажәы, сымч зысхо акы сашьҭалауеит. Репатриациагьы гәыла-ԥсыла исыдгылоит. Урҭгьы шәыдгылароуп, шәыдгылароуп, ҳәарада. Ажәлар сахьцалак, шәааи, аҩнгьы адгьылгьы ҳамоуп рҳәоит ақыҭақәа рааны. Зынӡак адгьылгьы уаҳҭоит, аҩнгьы ацхыраара уаҳҭоит. Уи маҷымкәа исарҳәаз рацәаҩуп. Уи аҳәара акәӡам. Гәыла-ԥсыла ишаарҵогьы здыруеит, аха са исҭаху схала абри салагап. Егьа ус акәзаргьы шәыдгылароуп. Убри зҳәо баша ирымҳәароуп, ишәыдгылароуп сара Исыдгыларгьы уигьы сақәшаҳаҭуп, аха саргьы амч аҭаны убас сыԥсадгьыл азы акы ҟасҵар сҭахуп. Уеизгьы-уеизгьы Рыдван ишиҳәо ала, ԥынгыла дуқәак ыҟаӡам, иуҭахыҵәҟьазар Аԥсныҟа ахынҳәра ҳәа. Уи нас ауаҩы дахьынхо дашьцылоуп. Иашами, зегьы ааныжьны ацарақәа мариаӡам. Зынӡа имариаӡам, уигьы еилыскаауеит аҟынтәи, абас ишабалак ацәажәара сҭахӡам, аха хара уԥшуазар, хараҵәҟьа уԥшуазар, иугәаӷьыроуп, хара уԥшуазар. Хара уԥшуазар, иугәаӷьуеит, мамзар, Хи-ԥси ҳәа уҟазар, иузыгәаӷьӡом, хи-ԥси ҳәа уҟазар, иузыгәаӷьӡом. Ассимилиациа даараӡа имариахеит. Ҳара ҳаиԥш имаҷу амилаҭқәа ракәым, амилаҭ дуқәагьы алаӡҩы аҟынӡа инеиуеит убри аҟынтәи. Аамҭа рацәаны иҳамамзар ҟалап ахынҳәра азыҳәаны. Ахынҳәра азыҳәаны. Сара телефон исасуеит сҩызцәа. Ҩыџьа-хҩык исасуеит. Иубо ишԥа? 5 шықәса ҳзаанхеит, сҳәоит. 10 шықәса ҳзаанхеит, сҳәоит. Аиаша убриоуп. 10 шықәса раанӡа ара изаазааит, зынӡак изааӡом уи ашьҭахь. Уа иаҵәахоит. Иаҳзоужьу аамҭа рацәаӡам, зынӡа ирацәаӡам. Уи азы аус адулара аҭахуп, маҷк пропаганда, политика аҭахуп. Сара уи ибзианы иаасҵоит, исҳәоит, издыруа сҳәоит, ибзианы исҳәоит. Аиашагьы уиоуми, иубо абзиарақәа уҳәароуп. Ара Аԥсны аԥшӡара адунеи рызегьы рылаԥшатәуп, рызегьы. Абра ҳа иаҳтәны, аҳәынҭқарра ҳаманы, ахақәиҭра ҳаманы, уаҳа иаҳҭаху, иҳазышьҭуеи? Економика ҳахьцаз ҳабдуцәа ишԥанхеи? Ҳабдуцәа ара ирымаз рҟәаҟәа иқәцаны имцаӡеит? Рызегьы ирымаз ныжьны ицеит. Ҳаауазар, убарҭ зшьаз еиԥш ҳаауеит. Ныжьны, игәаӷьны, удгьыл ахь угьежьуеит. Саб рыцҳа дыԥсаанӡа, аибашьра анцоз ҳаибабеит, сизцеит. Аибашьра алагеит, Аԥсны иақәлеит ақырҭцәа анысҳәа, арантә ицо сашьцәа ауп, сҩызцәа ауп анысҳәа, уара ишԥацо арантә Аԥсны, иҳәеит. Абас самолиот иақәтәаны ицоит, ҩ-сааҭк ала унеиуазаап сҳәеит. Уи ара ишааигәоу здырра, сшәызагьы уа сшәназгон, саргьы шьапыла акәзаргьы сцон, иҳәеит. Саб, саб. Уажәы шәара арахь Аԥсныҟа сцоит ҳәа шәашьцәагьы шәҭынхацәа ирашәҳәама? Ирасҳәеит, рызегьы еиҿагылоуп. Еиҿагылоуп, избанзар амаҵуҩыс срымоуп. Русқәа. Маҵуҩыс срымоуп. Уа уцар иааҳҵои? Са сцоит, шәаргьы шәнеи. Уа уцар иааҳҵои? Макьана иазхиаӡам. Иазхиаӡам, иазхиаӡам. Сеишьа Кәакьа, уи ара игәгьы иҭаххар даауеит, маҷк дысчмазаҩуп. Аха уи абас, уара ушԥацо? Сцоит. Ҳара иаҳаԥсахозеи? Рызегьы русқәа аӡбаразы сара, нас умцан, умцан, уабацо Аԥсны, ушԥацо, иазҵаауа, сазхәыцуеит аҩны снеин. Абри ара бзиа сырбома? Срыгхоит. Амаҵуҩы сырбоит. Уи амшала сцар рҭахӡам. Анцәа иҳареи, уигьы салгоит. Аӡәы ииҳәо сазыӡырҩуа саӡам, сықәра маҷӡам, 64 схыҵуеит. Схәыҷӡам саргьы нас. Арахьгьы уи ара ԥсшьараҭа аамҭакгьы сымазааит. Сабаҳаҭ, бара бҭаацәа ирҳәеи шьҭа ҳцоит ҳәа агәаӷьра анаашәрыԥш? Проблем иаӡам. Мамоу ҳәа аӡәгьы шәымцан ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Мамоу. Шәымцан ҳәа шәҭаацәа рҿы ус иҟоуп. Сеишьцәагьы ара иаауп, уи азыҳәаны. Уи избанзар, шәҭаацәа зегьы ашьцылахьеит уажәшьҭа, избанзар, Мураҭи Суаҭи арахь иааит азыҳәан. Арҭ амшқәа хәҩык шәыҟоуп, аха сара зыхьӡ здыруа ҩыџьа башьцәа роуп аҟынтәи шәыхьӡқәа срызхәыцын, Сабаҳаҭ, Мураҭ, Суаҭ, урҭ зегьы еихыршаланы шәҭаацәа иазхәыцны ишәырҭеит ахьӡқәа ҳәа соуп. Саб ус даан, аԥсуа, аԥсшәа аԥаҭы иақәуп, иқәуп. Бара быхьӡ, саб иҭахуп ирацәаны иаазар. Иара ихьӡ Ҭалаҭ. Сан лыхьӡ Мелаҳаҭ, сара Сабаҳаҭ, Мураҭ, Суаҭ, нас иаауа Селма, Аиҳан. Селма сан илыхьӡеит. Илхылҵит. Илхылҵит. Сара саб исхашҭит. Исхашҭит. Иаанхааит ус. Аратәи афатәқәа ҟабҵома? Иаасҵоит, ибзианы иаасҵоит. Сара санхәыҷызгьы сан иаалҵон, ирацәаны аԥсуа афатәқәа иаҳфон. Проблема ҿыцбарах иббаӡом, башьцылоуп, усума? Мамоу, ибзиангьы иаасҵоит. Башьцылоуп. Ҳафатәқәа рҟынтәи зегь реиҳа бзиа ижәбои? Сара соузар акәыд ршьы. Аҟәыд? Акәыд ршьы. Акәыд. Аҟәыд. Аҟәыд, аҟәыд. Аԥхьаӡа бзиа избо уи ауп. Агьигьы ачҳаршә. Ачҳаршә, аиеи. Сыӡбал. Асыӡбалоуп? Ирацәаны бзиа избоит. Бахәаны ибжьуама? Мамоу. Иахәаны изжәуагьы ыҟоуп. Абри Санер рыцҳа Гәыгәуа, ихраҭ бзиахааит. Санер убысҟак абра зынӡа нас дышқәыԥшыз дмааи, убыс дашьцылеи, абри сара дызбахьан, абас ачарақәа роума, егьиума, абас аҷкәынцәа ахьааидтәалоз астолқәа мҩаԥигон иара. Аиеи, тамадас абас дҩахагылан имҩаԥигон, арыжәтәгьы ижәуан. Арыжәтәгьы иагьилаӡон, ииҳәозгьы идыруан, ибзиангьы ижәуан. Изысҳәоз, уара, алаф иарҳәон есымша, уахьааз аԥсуаа ушԥабжьырхи, Санер ҳәа иарҳәон. Изхысҳәаауа, шәара шәаннеиуа, нас аԥсуа ҭаацәараҿын арыжәтә шәыдыргало. Ҳадыргалоит. Иахьауа изжәыр сҭахӡам, аха ирацәаӡаны иҳалшаӡом уи ара. Саргьы издыруала срыдгылоит нас. Шәҽамариашан ижәжәуа шәаашәҵоит, усоума? Мамоу, изжәуеит, нас. Хәыҷ-хәыҷыла иаҳжәуеит. Аха сымч зысхуала, сара ирацәаны исызжәӡом. Хәыҷ-хәыҷыла маҷк ҭаҭәаны срыдгылоит, да. Нас уҩызак дгыланы анцәа ихьӡала данныҳәо утәаны, уихәаԥшуа утәар иауӡом. Аԥсуаа изы иааиҵашәа усӡам. уеидгылароуп, угылароуп, уаргьы иуҳақәала хәыҷык, иудыруала хәыҷык иаҳәароуп, акы уҳәароуп, ҽаӡәык ужьыргьы уашьӡом. Ахаҵгылара сара сзын акраҵанакуеит. Ҳара ҳшьа иалоуп. Аԥсны инхо атәым милаҭқәа убри ҳаздмырҵаӡеит ҳара. Сара дыздыруан аԥсуа ԥҳәыс апрофессор, абри амҳаџьырцәа анахыргоз, лара лҭаацәагьы хырган, нас дара Баҭым иаанаган, Баҭым Ацамба лыжәлан лара. Ацамба. Аиеи, нас Москва ауниверситет аҿы аус луан, егьиуан, дҵарауаҩ дуны дыҟан убри аԥҳәыс, ҳаибадыруан лареи сареи убри, зны еиҭалҳәон, уа нас астудентцәа аҵара длырҵон, егьиуан. Лара аҵара аус ахьылуаз афакультет аҿы унеир, абас акоридор дыбжьалан лара данцоз, лара данырбалак, атәым милаҭқәа хәыҷқәа зегьы уи аҵара рымҵози, итәаз арахь ишәҭ ҳәа иныҵҟьон зегьы. Нас ари ҳлазҵаауан ҳара, арҭ иҟарҵо закәи, егьирахь џьаргьы аурыс ивыкәу дахьухаҵгыло ҳәа. Лара ицырҵеит, лҳәон. Ицырҵеит. Мышкы Аԥсны дмааӡакәа дыԥсит лара. Мышкы Аԥсны дмааӡеит, Москва дыҟан убра, аха аԥсшәа аӡеиԥш лҳәон. Аԥсшәа аӡеиԥш лҳәон. Аԥсны дахьзымааз убри лықәра аанагин лареи сареи ҳанеибадырыз, ҳанеицәажәоз, Аԥсны, мамоу, исымбаӡац, лҳәеит, амала абри аҳаирплан ала сахыԥраан Баҭымҟа санцо убысҟан избоит, лҳәон. Ҳаԥсҭазаараҿы аԥсуара еиҳау акрыҟоума? Аԥсҭазаараҿы аԥсуара еиҳау акы аазар, ҳаԥсуахаӡомызт. Ҳаԥсуазар, ҳаԥсуара аԥхьа игылоуп. Ус иаҳҵеит. Аԥсуара адинхаҵароуп, аԥсуара аламысоуп, алеишәоуп, қьабзоуп. Аԥсҭазаара аԥсуароуп. Ус иаҳҵеит, ус иаҳдыруеит. Ашәҟәы иануҵар ҟалоит иааиҳәаз зегьы, сабаҳаҭ. Ҭабуп. Аԥсуара азыҳәан иуадаҩума? Иуадаҩуп рҳәоит ацныҟәара, аныҟәгара. Мамоу, сара сзы мамоу, иуадаҩӡам. Аныҟәгара иахьуадаҩу аҭыԥқәагьы аазар, ҳаԥсуазар амч аҳҭароуп, ҳаӷәӷәахароуп, ҳаԥсуахар. Аҵыхәтәантәи азҵаара: иахьа ҳахьыҟоу амҩаҿы, аԥсуаа рымҩаҿы, зегь реиҳа ихадоу азҵаара шәара шәгәаныла иарбану? Ҳа ҳҳәынҭқарра, ҳа ҳақәиҭра, ахьчара. Ҳҳәынҭқарра, ахақәиҭра, ахьчара. Ахьчара. Иҭабуп. Сабаҳаҭ. Уи ииҳәаз саргьы. Сыжәлар срықәгәыӷуеит. Уахь иаау сыжәларгьы срықәгәыӷуеит. Аԥсны мацара иаанхаӡом. Аԥсны ҳа иаҳҭахуп. Шәхынҳәы ҳәа раҳҳәо. Шәхынҳәы, саргьы ара саауп ҳәа уажәрантә ирасҳәап. Сшалагаз еиԥш салгоит, саналагоз исҳәеит, схынҳәит, избанзар сыԥсуоуп ҳәа. Абас зҳәо аԥсуаа ҳадиаспораҿын ирацәахар ҳҭахуп, даара иаҳҭахуп. Ҳаналагоз ус сгәы иаанагон, ҳагәҭыха ԥсышәала иҳазҳәома ҳәа. Иаҳҳәеит, ишәҳәеит. Иҳалшоит. Убри аҟынтә шьҭа исҳәар ҟалоит, збызшәа аԥсышәоу Рыдван Уаса иԥшәма ԥҳәыс Сабаҳаҭ Саӡԥҳа аԥсуаа рымҩаҿ иахьа шәахьоуп, шәымчыбжь маншәалазаат, абзиараз. Ҭабуп, ҭабуп, идуӡӡан.